Чӑваш Енре республика шайӗнчи лидерсен конкурсӗ иртӗ. Унта хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 3 ҫул хушши пурнӑҫлакан хастарсем хутшӑнӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленме ҫӗнӗ майсем уҫса парӗ. Чӑваш Республикинче тӳрех икӗ конкурс пуҫланать: ертӳҫӗсен ушкӑнӗ тата ҫамрӑк хастарсен ушкӑнӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен «Лидер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру» сайтра электронлӑ регистраци пуҫланать. Вӑл пӗр уйӑха тӑсӑлать. Аса илтеретӗп, республика шайӗнче кун пек конкурс кирлине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнакансемпе тӗл пулнӑ май палӑртнӑччӗ.